Didokkon tu donganku, molo mar-Natal i, ingkon marbaju baru do oma. Hape, ndang adong dituhor oma baju Natalhu, alana na pogos hita. Berarti hita ndang dohot mar-Natal. Uli ma jo panginjamanta manang sian ise. Boha nimu, Ucok, maminjam? Holan naeng laho manuhor baju Natal ni angka gellengta on. Maminjam hita. I do maksudmu? Oma, adong naeng husungkun tu oma. Aha naeng sisungkunonmu, Parulian? Na so boi do oma jolma na pogos dohot mar-Natal? Bah, saur ndang boi, Parulian. Sude do jolma na mangolu asal porsea tu Tuhan Jesus, boi mar-Natal. Manang jolma na pogos i, na mora, parkarejo kantor, petani, boi do mar-Natal. Boasa sungkunonmu songon i? Alana kan oma, didokkon tu donganku, molo mar-Natal i, ingkon marbaju baru do oma. Hape, ndang adong dituhor oma baju Natalhu, alana na pogos hita. Berarti hita ndang dohot mar-Natal. Parulian, Parulian. Toho do memang. Ndang hutuhor dope bajum, ala so adong dope hepengta saonnari. Alai huboto ho do, Parulian, molo na mar-Natal on, ndang ingkon baju na imbaru manang sipatu na imbaru. Ndang. Asal ias roham, burju roham, dohot ho mar-Natal, bajum na lama i pe boi do pakeonmu. Ba angka donganmi naeng manuhor baju na imbaru pe halak i, na adong do hepeng natuatuana. Huboto ho do tangkas songon dia hita kan, Parulian. Toe ma ito. Ba tangiangkon ma sebelum dapot Natal au ma na tau adong rejekinta. Ndang marjanji oma da. Alai molo ndang adong pe tatuhor baju Natalmu, ingkon dohot do mar-Natal. Bajum na taon i kan bagak dope. Jarang do ipake ho i. I ma pake. Molo sipatumi, sipatumi mudang muat sipatu sikola ni kan baru tatuhor dope i. Tasusian no. Ias do i. Tapi pe annon hubaen ho nang pe ndang marbaju na imbaru. Ndang pola kalan nongkon angka donganmi da ito. Olo pe da oma, masa holan au annon ndang marbaju na imbaru, hape angka donganku annon marbaju na imbaru. Maila au oma. Eh, tahe. Dakdanak dope nga malo mandok maila au. Hape ndang diantusi natuatuana manang songon dia. Boha naeng tutu on ate. Sian dia naeng usahahonon nami annon on. Eh, tahe, sai adong ma rejeki annon. Molo ias do roha mangido tu Tuhan i, sinaleanonna do i. Niusahahon pe, unang maila tutu imana annon maradophon angka donganna. Eh, tahe Tuhan. Bah, Parulian, boasa di luar dope ho? Laho ma mudam laho, sikola ho sogot da. Dison dope au oma, paimahon bapa. Aha dope ho ro sipaimaonmu di bapa i? Beta annon adong diboan bapa hepeng, na laho manuhor baju Natal i. Laho ma mudam laho. Molo adong pe annon diboan kan paboana do i. Laho ma laho. Tu ho da oma, molo diboan bapa hepeng, paboa tu au da, unang gabe sipsip oma. Eh, tahe anakku si Parulian on. Hirim nai rohana tahe naeng marbaju Natal. Bah, nunga mulak hape Pak Ucok. Iya, bah. Be ma jo nangkin adong sidohononku. Aha i, Mak Ucok? Iboto ho do Pak Ucok. Mulai na sogot laho berangkat si Parulian laho sikola, sampe mulak sikola, sampe sian nangkaning disi dipaima-ima ho. Lalap ditaringoti baju Natalna i. Tok hirim hian rohana naeng marbaju Natal. Aha i ma da, Mak Ucok. Apas nian i. Goarna pe dakdanak, ibereng ma angka donganna na manuhor baju baru, baju Natal kan. Alai boha ma tabaen. Hepeng ndang adong. Anggo na roha nian, naeng do nian tatuhor baju ni halak i. Asa unang hatinggali ma angka donganna. Ho ma jo, Mak Ucok, marpikir boha do tabaen i asa boi tatuhor baju Natalna i. Au pe, Pak Ucok, ndang tarpingkiran au ni. Jadi ibotongku, iboto ho do so na karejo au, holan ho do karejo. Alai nang pe songon i, songon on ma iba. Alana tibu dope on. Laho ma jo ho. Lului ma jo panginjamanta manang sian ise. Boha ni, Mak Ucok, maminjam. Holan naeng laho manuhor baju Natal ni angka gellengta on. Maminjam hita. I do maksudmu? Ba olo. Ba haru ma ba nang marhua diulahon halak. Ba hita manginjam dope. Jadi maksudmu songon dia? Nga tuk mangintas halak i naeng marbaju Natal inna. Sahali sataon do pang, Pak Ucok. Tu ise mangangi lului jo paminjaman. Ah. Nah, sipa ma jo tu jon. So lului jo tutu jo manang dia blok. Sambil ho martangiang, sai na adong do dongan di na buka roha ni halak. Nang pe manginjam. Laho ma. Pe ma jo si jo. Olo. Eh, tahe Tuhan. Sai buka i ma roha ni halak na naeng sidapotan on ni Bapak Ucok on. Anggiat taronjar rohana mangalean nang pe manginjam. Asa boi nanggo pala giot marganti angka gelleng niba on di ari Natal on. Bah, adong do dapotmu, Pak Ucok? Mauliate ma di Tuhan. Adong do? Tolu ma nangkin hulului, na patoluhon ma. Buka rohana mangalean. On ma jo baen. 1 juta isi ni on. I ma jo baen manuhor baju ni Natal halak on dohot angka sipatuna. Marsogot, laho ma hamu tu on manuhor. Alai ingot da, ingkon tabayar do inna on i habis taon baru on. Mauliate ma di Tuhan, angke. Nang pe manginjam hita, molo na tarsosak songon on, molo adong na palonggarhon iba, mansai las do roha. Mauliate ma di halak i. Marga aha na mangalean on? Donganku do, dongan sakarejo. Mauliate ma di nasida. Alai nian, dipacukkup-cukkup ma on, angke. Nang pola na arga-arga i buat. Asal ma marganti. Marganti baju ni halak i taon baru on. Di Natal on. Toe ma, simpan ma jo. Masuk mulak sikola halak i annon. Tor laho ma hami tu pajak, ate. Nang pe na minjam nian tong ma ni hamauliatehon. Adong do hape angka dongan na marasa ni roha na olo mangurupi hami. Pargogoi hami Tuhan, lehon hahipason dohot hasehaton asa boi nuaeng hupaulak hami i. Ih. Wah, ganteng-ganteng na i hamu. Bagak na i, boru. I do baju Natal ni tuan ni oma i? Olo, Bapa. Bagak do kan, Bapa? Bagak i do, Bapa, Rudian. Ah, ganteng kali kau, Pudian. Bagak na i, boru. Songon on ma jo i. Alana i tuan hami baju Natalmuna. Dok hamu ma jo di tirgumuna. Ho parjolo, Parulian. Oh, beres i, Bapa. Bege da. Yesaya 60 ayat 2. Sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa. Tetapi terang Tuhan terbit atas kamu dan kemuliaan-Nya nyata atas kamu. Ih, keren. Sonari ho jo, boru, dok ho jo liturgimi. Amsal 17 ayat 2, hati yang gembira adalah obat yang manjur, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Ih, mantap nih, boru. Paten, paten. Sekarang giliranmu, Pudan. Bilang di liturgimu. Cepat. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Wow! Pudanku pun jago kali marliturgi. Oke, Mak, mauliate ma molo songon i. Semangat hamu marliturgi da. Olo, olo, Bapa. Mauliate ma, Bapa. Olo, olo. Olo, sale semangat ma marliturgi. Olo, Bapa. Semangat pe hami. Buka ma jo, buka ma jo bajumuna i. Nah, ari aha pe pas ma na pas hamu asa aha i. Asa pake. Mauliate ma di Tuhan. Las do hape roha ni gellengkon. Mamangke baju na imbaru i. Nang pe na marutang hami, tetap ma halak i marlas ni roha dohot semangat.